Takulandirani pano pa Bakili TV. Pamene makupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Bakili TV chomwe tingakupempheni osasira panjira odiyoyi. Imvereni mpaka kumapeto. Komaso musayiwale kupanga like, share, komaso subscribe pano pa Bakili TV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Mr. Ngwira. Yes. Funso lomwe amalawa kuliyembekezera. Are you Bakili Muluzi TV? You know the Bakili Muluzi TV? Ndipo bafusabwira kwambiri and I want to make it very clear. I'm not. Okay. Ine si Bakili Muluzi TV. Ndifanya anthu akupanganisa associated with Bakili Muluzi TV. I think maybe because some of the elements amene ndimapanga akhozofanana nako ndiyeyo. Because number one, if you look at Bakili Muluzi TV, he has always supported the current leadership. I do the same. Okay, I think another socialist, JB, has been doing the same. Okay, sinendeka pali ma social media influencer ochulukirapo na also timapanga support the current leadership. Okay, so that makes us more similar. Number two, if you talk of kufufuza mwina kwa information, Bakili Muluzi will go kufufuza is this. I cannot speak on his behalf whether that is true or not. I'm not Bakili Muluzi TV. Okay, ineso I will do the same because sindi mafuna for example taya sanko kuti wina abereze sanko chifukwa kunali zinthu zambiri mbiri wina alande ufulu wa Malawi. So ngati nzika ineso I took an initiative to come in and say no, ndi dziko lathu, let's do something. Okay, what I will never do, like what my colleague wa Bakili Muluzi TV would do is that ineso nimabisa number one, identity. Okay, that's why my page is verified. That is ID natumizaka kale Facebook ID ndi cholinga choti ndikamaponya zinthu I should be responsible for whatever I'm doing. Ngati ndikunama, ngati ndikupeka nkhani, someone should be able to say you did this because it's an official page. Sichigoba ine sichigoba. And I always mention my name. Okay, number two, I will not go personal. Ndi mthawi zina mangona Bakili Muluzi TV fashion wa HIV ubanga mankhwala watachifama kuti akufotokoza zambiri. I will never go personal kwamba kumuyankhula munthu za family yake kaya magoda na ndi uyu kaya matali ndi uyu akulu aja ndona kuti samasankha iweyo kaumva bwaji muthupizi yani issue based ineyo zaindi isi issue based nimangotengako issue yo ndikuipa angati munthuyo akhozobwera kuzapanga refute abwere ndikunena kuti ndikupanga refutes ndi ndimakhala kuti I'm conscious knowing kuti munthu uyu ali ndi family, ali ndi ana, ali ndi mkazi, sindingangolemba zimene ndingalembe koma ndilembe zinthu in relation to governance. So once again, I'm not Bakili Muluzi TV and I will never be, and I have no idea how that came into operation and how it is run. Koma kondwani kachamba page, that is my page and that is me. Angwira makamera mudaponya pati okuti kakachitika aka mwaponya chisankho chonse chija anthu kuti amve zinthu amadikira page ya kondwani kachamba Ngwira makamera mudasiya potani? Well, if you expose your security, then it's no longer security. Choyamba. The most important. We live in the world of technology, bwana. Okay, we live in the world of technology, and advantage ya technology oyamba tona kuti imakupangisa kuziwa zinthu or have access to zinthu zina zimene basically suka naziona without technology. Okay, that's why we need to embrace technology kwambiri in Malawi. The most important thing should be Kodi zimene kachamba maponyazo zeni kapenayi. Okay, because if I say dangana ni dali sheet number jakati ya constituency yakati alemba zakati, you go there and you confirm yes it's true, then that's the most important thing. Chifukwa ngati ndilembe zoti sizili kumene koko, then it becomes propaganda, and that's dangerous because information can bring chaos in a country. So I'm a responsible citizen. Ndikamalemba, it's something that is verified. So you're sure kuti zimene mapanga post mtawi ya after 16 September pazisankho zija chilichonse ndithu it was verified makazona? Ngati alipo wina amene akhozonena kuti this was not right, I'm here, this is kachamba anene kuti ichichi was not right, ichichi munapanga jani, because I don't just lie, I verify information. I'm a responsible citizen, by the way. Okay, I'm a responsible citizen, by the way.
I am an entrepreneur. I should not destroy my business with propaganda, because the moment I have my issues only I will destroy my character. And if my character is destroyed, I will not find business in Malawi. I'm a consultant. Okay, we have a microfinance. Our offices in Namiwa, my business in Andiena. If I, as the leader, my propaganda, then that destroys me. Why should I do that? 16 September yapita, makamera yapita, tajambula chisankho, matalishit ndi zina zoterozo. Tienda morana, what is next? As Kondwani. Well, makamera sana pite completely. We cannot completely say makamera yapita. Mwina fusolina, inu mukwanisa kumanena kuti kwakuti kuliza kuti mupitiriza kupanga zimenezi chifukwa mwayenenesa ndithu mosimikiza kuti na aboma ili ndi mmali konda zedi. Mukwanisa ma checks and balance kupanga aboma ili. Kapena mwina timva posa cheba pakuti angwira kukhanga ndi nduna ya trade ukuku. Ndele basi makamera yanatsekera pompo. Well, tsogola munthu amaziwa ndi mulungu. That's the first thing. I cannot predict what comes tomorrow. But what I can assure you is that ineyo, I'm not that kind of a guy. Wina kuzondika muthumba kunena kuti osayankhule. And let me tell you nakuti I don't rush kubwera ku public in photo, because if I spot a mistake, even the previous government will tell you nena kuti tikaona vuto choyamba, we first engage that officer. Bwana timona ngatira panga is. Oh, you mean you even engaged the past government? Oh yes, ministers have been there at Capitol Hill. Engage ministers, engage the principal secretaries. Mabwana, can we do this? This is not right. Can we do this? Okay. Indoors, chifacho nakuti ukangoti uona kavuto kale galo pa social media, it means you are not after correcting, you are after embarrassing that person, which is not right. You first of all engage that person. So even the current administration, if there is a problem, you don't expect me pa Facebook. No. We first of all engage the authorities. I might have that information which might be wrong sometimes. One may clarify indoors. I know information here. I know it. Okay, can we fix this? Yes. It's fixed. Yes, it's okay. If it's not fixed, now we take the other step. We make it known to the public. No. We have been pushing for this. I'll give you an example. The past government will tell you, we had some investors from India, and it mafuna process maregiums. It was 12 billion kwacha project. Wow. Okay, they came here in Malawi. They made the administration here in Malawi. And nkanya kera ngoti angopereka malo olena kuti tiike ma factories tiambe kupanga process. And my investors omwaja mabwera kuna kuti zimene atiuza ukukwe amatuza project ili bwino koma we should work with akuchipani, not necessarily anthu ngati niyo amene mchipani. So if we know you, we don't know these guys, we are going back. You see? Panali inageso tinapangaso tinabweretsa makampani inageso opanga ma windscreen amagari moto ndi maspana na magari moto kwabweresa ku Malawi kunoko kufika the same thing amatuza kuti achipana loemo nkatimo, not this. So those are the things zimene zimaononga dziko, but you never saw me